استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه. Dan sabar itu terbagi 3 martabat. Pertama, sabar orang yang awam seperti kita ini disuruh sabar. Maksudnya yakni arti awam kebanyakan manusia, yaitu sabar dalam arti menahan atas segala kesusahan dan kesakitan yang diperlakukan akan dia oleh Allah daripada segala hukumnya, karena ia menilik akan thawab atau pahala sabar yang disebutkan Allah di dalam Al-Quran. Orang awam disuruh sabar, artinya menahan atas segala kesusahan, artinya menerima. Orang awam yang dapat bala, dapat musibah, disuruh dan diwajibkan menerima dengan bala itu. Barang siapa menerima lawan itu bala, senanglah dia. Barang siapa tiada mau menerima dengan itu bala, sakitlah hatinya. Jadi yang menyakiti hatinya bukan balanya, tapi kada hakun, kada tarima, kada mau diberi bala. Supaya kita hakun, mau menerima bala, kita hendaklah berpikir positif, bersangka baik. Di dalam bala itu banyak mengandung kebaikan-kebaikan. Di antaranya Tuhan hendak mengampuni dan menghapus dosa-dosa kita. Apabila kita mau mencoba berpikir bahwa bala yang Allah turunkan ini menghapus dosa, tentunya orang yang berakal akan hakun menerima bala, karena bala ini hukuman, dan kita orang awam pasti dihukum karena kebanyakan dosa. Lalu hakun dihukum di dunia kah? Hakun dihukum di akhirat. Orang pintar
Orang yang cerdas pasti memilih biar aja dihukum di dunia, asal di akhirat kada lagi. Turang pintar, turang cerdas, pasti kada mungkin, kada pasti maha kuni dihukumakan di dunia sini. Sedangkan dosa yang kita gawi menyeraput, hukuman yang Allah datangkan sebenarnya itu kada sebanding dengan banyaknya dosa kita. Wa ya'fu an katsir. Allah masih memaafkan yang lainnya. Jadi nang Allah datangkan ini jika dosa 100 harusnya hukuman 100, cuma nang Allah datangkan 50 aja, sisanya dimaafkan oleh Allah. Garing duit kada tapi ada, masalah datang berganti-ganti, hinaan, caci maki, ya kita orang beriman harus paham ini apa? Menghapus dosa. Apabila di hati kita paham, mengerti lawan ini masalah, paham dan mengerti, pasti ayo ya hakun menari. Nah bila kita mahakuni, tenang hati. Beurut orang nang Tuha itu pasti maha kuni. Yang namanya sakit ya sakit, tapi maha kuni ada apa hati, santai aja, tenang aja. Kenapa jadi maha kuni diurutnya orang Tuha? Paham bahwa beurut ini menghilangkan kesilapan, nya paham, nya mengerti, dihakuninya. Bahkan punya nang mendatangi lawan tukang urut di istilah, bahkan antrinya pun lawas dihadanginya. Bahkan saat murut itu ya Allah kuciak-kuciak dihakuninya. Walaupun sakit batang tubuhnya, tapi hatinya kada sakit, senang karena cagar ampih kesilah. Tuntung beurut bukan bemamai, malah julung amdong lawan tukang urut. Bahkan bocap jangan jarapian ngurut ulun, padahal dihukum makan sidin benar. Kekanakan orang kada paham, lawan tukang urut tuh sama berdapat hantu, nya kada paham. Bahkan jangankan lawan tukang urut, rumah tukang urutnya menangis dahnya melihat. Padahal si kuitan ini lewat aja kada jua menyinggahkan lawan rumah tukang urut tadi, cuma nangaran inya kada paham, lewat di situ aja dihamuknya kuitannya, nya kada paham. Nah, kita orang beriman harus pintar, harus cerdas. Oleh karena itu asyaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-awliya thumma al-amthal fal-amthal ay afdal fal-afdal. Orang yang banyak dapat bala itu orang disayangi Tuhan, jelas bijak banget Allah, sayang banget Allah. Coba kalau Allah hukumakan di akhirat, bayangkan kayak apa ajabnya di akhirat, api neraka. Sesakit-sakit hukuman di dunia, bala Allah turunkan masih kau berokok. Sesakit-sakit bala hukuman didatangkan Allah di dunia, bulan Maulid kencang aja makan, bulan Mi'raj kencang aja makan. Coba mun di akhirat biar rokok 2, 3, 4 kita kalau lagi nyucol, jangan rokok sesengot dejahangnya. Artinya bujuran sakit. Oh berarti Allah adil, berarti Allah bijak, berarti Allah sayang. Kalau begitu benar Nabi bersabda, idza ahabballahu 'abdan ibtala.
Bila Tuhan sayang lawan seseorang itu banyak dapat bala dan musibah. Kalau kada macet, kada Jakarta ngarannya ujar. Kalau kada bala, kada dunia ngarannya. Ngaran dunia sarangnya bala. Itu maksudnya. Umur aja makin bertuha, engsel lunggar, mata kabur, telinga daur, gigi gugur, nah, berjalan maju mundur, neng itu lantur, sarabanya, itu bangsu. Nang mengolah sakit hati itu bukan balanya, kada hakun. Nah si bungol nya kada hakun. Kenapa jadi kada hakun? Inya menganggap bala ini kada baik. Nah ini bungolnya kesian, bungolnya inya bala ini inya kada bagus. Nang bagus tuh nikmat. Nih kebungulannya jakanya garing bagus sehatnya, garing tuh kada bagus lantaran otaknya ini berpikir negatif, menilai garing tuh kada bagus, namanya kada hakon. Nah itu nang menyakiti, kebungulannya tuh nang menyiksanya, kada hakonnya itu nang menyiksanya. Antara orang dua laki bini lawan diperkosa, mana nyamannya? Kalau laki bini kan mahakuni, jangankan inya macul selawar lakinya inya maculakan, inya hakun. Tapi orang diperkosa, nah kada hakun. Tolong. Kalau lawasannya tolong hanya manan sako. Tolong jangan dicabut karena artinya beda. Sakitnya sama, bahkan sakitnya orang soleh luar biasa, tapi mereka hati tak terganggu, tak tergores, tak luka. Kenapa? Mereka menerima, mereka mahakuni. Bahkan mulut orang saleh mereka berkata ketika bala musibah datang, marhaban ahlan wa sahla, marhaban bisyi'aris salih. Diterima mereka, disambut oleh mereka. Bahkan bala menjadi minnah wa ni'mah bagi mereka, anugerah kata mereka. Bahkan urudul faqad a'yadul muridin, datangnya bala itu sama dengan hari raya bagi mereka. Mudah-mudahan kita yang anum-anum ini mengerti bahwa Tuhan bukan menyakiti kita. Kita yang anum ini memahami bahwa Tuhan bukan menyiksa yang berlebihan kepada kita. Selawas sudah menuntut minum bungol benarnya tapi payu berjualan semalam aja waktu ada tapi menuntutnya ajar guring aja payu digarap orang ajar betul tukar uni istilah sudah anda bangun nah berbincang sampai anda tungkat ilon korek api mata undan ini supaya jangan terguring iya kasih payuan juga abungol bananya aja. Nah harus memahami. Gimana cara memahaminya? Satu, husnudzon menempati ilmu, husnudzon menempati yakin. Seakan-akan orang itu menjawab dengan benar walau hanya dengan husnudzon. Mungkin inya Tuhan mampuni dosa unda pidik walaupun inya kada yakin tapi menempati yakin. Walaupun inya kada mantap tapi sama dengan mantap. Apa modal? Husnudzon. Ini hebatnya husnudzon. Bahkan dengan husnudzon orang bisa dinaikkan pangkat dengan cepat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Barang siapa ziarah ke makam wali abdal, dia meyakini dan menyangka baik orang ini wali abdal, maka dia dinaikkan menjadi wali abdal. Kalau dia ziarah ke makam wali kutub, dia meyakini dan menyangka baik orang yang diziarahinya wali kutub, dia digabungkan dengan wali kutub. Almar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dikumpul bersama orang yang ia cintai. Cinta takkan tumbuh kalau husnudzan enggak ada. Hanya husnudzan modal untuk jatuh cinta. Kalau cinta itu ada, berarti husnudzan itu ada. Kalau husnudzan sudah tidak ada, cinta pun mulai hilang dan menghilang. Mudah-mudahan kita amin. Terutama anak tuha-tuha banyak masalah. Kadang-kadang anak kadang meelangi lagi, banyak bisi anak lalakian kadang-kadang menjingok hendak bekiau tiahauran kesian seronganan di rumah waya-waya aja ada, datang pulang jakapang maatari wadai maatari nasi, datang minta duit pulang kesian kuitan. Ini mun kada paham Tuhan menghidupkan dalam kehidupan seperti ini, bisa kada terima nih. Tapi yang cerdas, yang pintar, husnudzan modalnya, berpikiran positif saja. Nah itu arti menahan tadi. Jadi yang susah-susah, yang konol-konol bala dan musibah, hanya dengan husnudzan inya menerima akan bala itu. Jadi nang kuliah belum, tapi kawal lulus lagi sabar. Arti sabar tuh diterima, itu arti sabar. Diterima. Sabar ada batasnya, itu nyawa nang kada paham pintaran. Sabar nggak akan ada batasnya asal orang paham dengan apa yang terjadi. 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam berurut di sandangnya. Kenapa? Hanya paham. Kada ada batas. Bahkan mereka akan selalu membaca alhamdulillah walaupun dari lahir sampai ke mati penuh dengan musibah. Kenapa? Hanya paham. Hanya mengerti bahwa di sini keadilan Allah, kebijakan Allah, kasih sayang Allah. Nah itu sabar. Ya Allah, ya Rasulullah. Nah terus dan kesakitan garing, ya sabar ya. Kalau kau belum loco aja kan garing. Kenapa jadi belum loco? Himum. Bapak bisa sakit hati. Orang diampuni dosa kok sakit hati. Orang dihapus dosa kok sakit hati. Nang jadi sakit hati itu kenapa? Karena kada terima. Nah itu aja. Jadi supaya kita terima nah balani garing ini kayak apa caranya? Bahusnudzan. Oh Tuhan sayang lan undak di mana sayang Tuhan? Nyata mana Tuhan sayang? Antara hukuman akhirat lawan hukuman dunia dipilihakan Tuhan. Hukuman paling ringan jaka kawan tuh kada pakai hukuman, cuma prosedur harus berhukuman. Orang salah harus dihukum, orang salah harus dihukum. Dibijaki oleh Allah, disayangi oleh Allah di dunia. Allah datangkan hukumannya. Oh jadi kita raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyyin wa rasulah. Mudah-mudahan. Jadi garing, senyum, malah inya nang bekesa, inya nang locok, garing, nang beelang ketawaan sambil mahantuk wadai. Nang garing, kayak anak makan liur pahit, tapi hati lama. Liur pahit tapi hati sihat. Kenapa? Inya mau dan menerima. Nang kayak apa inya menerima duit, kayak itu inya menerima bala. Jadi senang. Kayak apa inya diberi nikmat diterimanya, kayak itu juga diberi bala diterimanya juga. Kenapa jadi menerima? Inya berpikiran positif lalu menerima. Nang jadi kada menerima, kenapa? Inya bungol. Kenapa jadi bungol? Ayat takut kada belajar, kada paham. Nah jangan jadi orang bungol pintarai. Orang bungol aja kada hakun disambat bungol.
Orang tuh bungol, bungol di kita. Apa bangsat siang? Padahal bujur bungol, kenapa disambat bungol? Berarti saking jeleknya bungol. Orang bungol apa sampun disambat bungol? Dan karena kita makin betuha, makin banyak karena masalah. Nangnya tadi awak nih garing, itu kehidupan karena liur pina lain, dahan gigi sudah mulai hilangan. Ada jodoh kada sing gigian lagi kesian. Melihat kacangnya sesenyuman. Mbak ya apa? Diterimanya. Raditu billahi rabba. Kena janjinya di akhirat nanam makan kacang. Di sini gigi dada lagi. Mencoba sekali. Buat teh kacang kemuntung. Kayak bola tuh, tendang ke kanan, tendang ke kiri. Pagatnya kada. Pada di golnya langsung plak, kagoknya ranai. Kan kesian anak jauh makan kacang. Jauh lalu anak makan king karok makinnya. Nantuha-tuha ini kesian, Masya Allah. Kayak apa? Tetapi hendak lagi lawan nang dunia ini kesian. Kan berjalan bina sakit belakang rengkol. Beduduk kada kawal lawas, berdiri kada kawal lawas, berabah kada kawal lawas. Sandang sidin aja diterima sidin, kada apa-apa tuh hameh hukum makan ya ulun. Ajab ulun, kada apa-apa. Ulun minta satu, ampuni dosa ulun. Santai. Dihakuni sidin, aja kada apa-apa tuh hameh. Berabah kada lawas, berdiri kesian. Berdiri kada lawas, berduduk kesian. Tapi berana aja, kenapa jadi hakun? Nggih hakun ulun. Raditu billah rabba. Kenapa? Karena ulun memandang ini kebijakan dan kasih sayang. Hakun ulun. Tapi ulun minta, mudahan jangan lagi diajak di akhirat. Ngoy ini lalu bertahan sampai kapan? Sampai kapanpun. Bukan orang wali menentang Allah. Ya Allah, seandainya kami dari lahir sampai meninggal penuh bala musibah, tetap kami berkata raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul. Bebinian kada kawai hidup ya kalau itu pang sudah selama di sini mun kada macet kada Jakarta, mun kada dabala kada dunia kena, mun supaya kada dabala lagi kena babila akhirat. Mun di sini kainiam apa dia kainiam pokoknya mari. Orang bahari bilang bahapa sedih, bahapa pusang, alam nasrah sudah turun. Nggak boleh lagi sedih, nggak boleh lagi pusang. Pokoknya buat apa susah, buat apa susah, susah itu tiada gunanya. Allahumma salli wa sallim. Jangan lagi mungut, jangan lagi model kayak orang yang penuh beban, penuh derita, bahkan menulis di status hidupku tidak punya arti. Kesiannya kuitan ma'akikahi ikam, memberi ngaran dengan ngaran yang bagus, jer ikam dengan mudahnya berkata hidupku tak punya arti. Wah, derita di atas derita. Kawan tak mengerti, keluarga tak memahami, hidupku sendiri, oh sendiri. Wah, itu kada bikin jalan keluar, itu nambah sakit hati. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tiada gunanya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Kenapa? Kalau sudah sakit hati, pusang, ya nek mau obat, ya bunuh diri, ya koplo dihantam, jinet, lagi sabu-sabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
sadar aja lagi sako telah atanang tahanyunyong itu nah pinandu aja lagi aguru aja. Assalamualaikum bro. Ya. Kenapa? Pusing, sakit hati. Alam nasrah sudah turun. Harusnya kita Bashir fuadi, selalu gembirakan hati, senangkan hatimu. Kamu ini anak muda raja, model kayak bola puisi. Aku takkan mencintai orang sebelum aku mencintai diriku. Moha. Aku takkan menggembirakan orang sebelum aku menyenangkan hatiku. Nah sekarang senangkan hati, buat gembira. Jangan lagi sedih. Jangan kau jolimi hatimu, karena hatimu adalah hidupmu. Bola status tuh bungol jodoh. Jangan kusam, jangan sakit hati. Kesusahan, kesakitan, semua itu siapa yang memperlakukan? Yang memperlakukan akan dia oleh Allah Ta'ala. Itu memang Allah. Daripada segala hukumnya dan takdirnya. Sudah garisan. Kenapa Allah menggaris kehidupan orang beriman penuh dengan bala, penuh dengan musibah? Bahkan para nabi, para rasul pun lebih banyak lagi musibah dan balanya. Karena Allah cinta. Tiada Allah cinta. Allah cinta. Jaka istilah bahasa I love you, kata Allah. Oh, ada kegampangan. Mudahan kita disayangi Tuhan. Jadi perlu juga dicurigai lamun mulai lahir sampai ke mati kada sudah dapat bala berpikir kita. Kada disayang Tuhan kaum dani. Kada dicintai Tuhan kaum dani. Jadi sampai kada bala dalam hidup. Kada musibah sama sekali. Berpikir aturannya, alah apa yuk udah nih bisa kada diherani Tuhan lagi, bisa dimuali Tuhan, karena ada istilah dalam agama istidraj. Kalau pina dilanjur Tuhan